Hola pequeños exploradores, bienvenidos a nuestra aventura sonora. Hoy vamos a escuchar atentamente y a descubrir quién hace cada sonido. ¿Están listos para usar sus orejitas mágicas? Yo sé que sí. Miren quién está aquí, un amigo peludo y muy alegre. ¿Alguien sabe cómo hace el perrito? Vamos a escucharlo juntos. Eso es, el perrito hace. Muy bien. ¿Pueden hacer ustedes el sonido del perrito? ¡Excelente! Ahora miremos a ese amiguito suave y ronroneador. ¿Saben qué sonido hace el gatito cuando está contento? Escuchemos con atención. ¡Correcto! El gatito dice... ¡Qué lindo! ¿Pueden imitar al gatito? ¡Perfecto! Miren quién llegó. Es grande, tiene manchas y le encanta comer pasto. ¿Alguien sabe cómo se llama? ¡Es la vaca! ¿Y cómo saludan las vacas? ¡Sí! La vaca dice... ¡Qué sonido tan largo! ¿Pueden hacer el sonido de la vaca? ¡Fantástico! Miren quién llegó. ¡Qué cosita tan pequeña y amarilla! ¿Quién será? ¡Un pollito! ¿Y qué nos dice el pollito? Presta mucha atención. Eso es, el pollito dice... ¡Qué tierno! ¿Pueden hacer el sonido del pollito? ¡Muy bien hecho! Miren ese amigo rosado, le encanta el barro. ¿Saben cómo hace el cerdito? Vamos a descubrirlo juntos. Exacto, el cerdito dice... ¡Qué divertido! ¿Pueden hacer el sonido del cerdito? ¡Genial! Ahora vamos a adivinar. Voy a hacer un sonido y ustedes me dicen qué animal es. ¿Listos? ¡Es la vaca! ¡Correcto! ¡Es el pollito! ¡Muy bien! ¡Es el cerdo! ¡Felicitaciones, amiguitos! ¡Qué bien lo hicieron, pequeños exploradores! Hoy aprendimos los sonidos del perrito, del gatito, de la vaca, del pollito y del cerdito. Sigan escuchando atentamente los sonidos que los rodean. Nos vemos en nuestra próxima aventura. ¡Adiós, adiós!